السلام والصلاة على نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, pejalen. Moliva Allahe tebareke ve teala te aven krejt rahati thaj saste, thaj te aven tumare familije saste thaj rahati, ja Rabbil alemin. Pejalen, adže mangav te mothav tumenđe katar jekh profeti, kaj ćerdasa le o Allahi but lačho hem džanglo. Anglal jekh vakti baro. Jekh vakti baro, kaj sa sa jekh cikno čhavro. Thaj lesko alav sa Jusuf. Lesa le jekh lačho thaj radosno životo, lese dasa thaj lese dadesa, thaj sa le vi 11 phral. Lesko dad sa o profeti o Jakub, alejhi selam. Godlese o Jusuf katar o ceknipe sa le baro besimi po Allahi tebareke ve teala. Vov džanola kaj kurkor korenajsa. O Allahi sastanlo baška lesa. Pe phralenca sa Jusufe but, but ćefi te čhelol, thaj lenca baška te bešol, thaj te vaćarol. Maj but katar e phral kamola sa o Jusuf e Benjamine, se vov sa o maj o cikno. Vov kamola e Benjamine maj but se krejt okole phralen. A vi lengo dad, o Jakub, kamola e Jusufe thaj Benjamine maj but se krejt okolen. Jekh džive katar e dživesa, sa sa e Jusufe jekh suno. 11 zvezde, o kham hem e hona pele lese ane sedžda. O Jusuf ni la veš so značil kov suno, hem dželo ke po dad, thaj mothoda katar po suno. Kana šunda o Jakub katar kov suno, phenda lese: Kaj kov suno jekh znako katar o Allahi si. Thaj akagja san te avol sar dikhla ano suno. O Allahi ka zgelol tut, thaj tu san te ave jekh profeti. E Allahesko rahmeti san te avol stanlo tusa. Ama Jusuf, ma te mothot će phralenđe čo suno, se von ka aven ljubomorno pe tute. O Jakub alejhi selam sa sa but radosno pe čhavrestar, thaj vi o Jusuf sa but radime. E Jusufese phralse sa but ljubomorno pe leste. Von hatrina pe but kana dičhena so de lengo dad kamola e Jusufe. Pe goda bešle e phral baška, thaj kujtisajle so te ćeren kaj te hičin e Jusufe andar o čher. O jekh phenol: Maj lačhe ka mudara e Jusufe, thaj ka inđara le but dur te na aračhen le koni. Aver phral phenol: Maj lačhe si te na mudara le. Po te la le, thaj te čhuda le an jekh bunari. Se akagja si šaj kaj šansa ka na čhol koni gothar, thaj ka len le pesa. E phral dogovorisajle, thaj ačhile pe akava plani. Von džile ke po dad, thaj ubedinle sar te ćeren kaj te len e Jusufe pesa. Kana šunda o Jakub kaj von manđen e Jusufe te len le pesa, darajlo but, darajlo but se vov džanol so mothoda lese o Jusuf. I kodlese darajlo but te mučhol le lenca. Na, ni mukav le tumenca, se tumen ni aračhen le lačhe, thaj le san te han le ruva, tumen ni džanen te aračhen le. Lese phral phenen: Amen sam sa kaldžene, amen sam sa baška, naj te ćerdol lese khanđa, amen ka arakha le but lačhe. Thaj von akagja kale alavenca ubedisarde e Jakube alejhi selam, kaj vov odlučisajlo kaj te mučhol e Jusufe lenca baška. Akagja avilo kaj o životo e Jusufesko, kaj te džal pe phralenca, te čhelol lenca baška. Vov cikno o Jusuf, thaj radisajlo but kaj lese bare phral len le pesa. Thaj vov but radime ikislo lenca avral, thaj dželo lenca baška, kaj von ka džan te avol vi vov lenca baška, kaj vov te čhelol lenca, te vaćarol lenca, thaj te asal lenca. Ama lese phral sesa prema leste but džungale. Hem čhudle le direktno ano bunari, hič pajni avol lenđe džunaho lestar. Von le e Jusufesko gad, hem akhle le ratesa katar jekh životinja so arakhle gothe. Se lengo plani sa, kaj te phenen pe dadese kaj e Jusufe jekh ruv hala le. Von ama bistarde te pharaven o gad. Kana irisajle von ko akšam o čhere, ćerdile akagja sar kaj te aven tužno but. Von čak nisisarde te roven. O mo dad, kana amen nisisardam te takmiči amen ko prastol maj špet, ačhilo o Jusuf but palal, hem hala le o ruv. Ama sigurno tu nibesi amen. Thaj von ikalde o e Jusufesko gad, thaj mothode le lese kaj si krejt ano rat. Ama o Jakub haćarda len kaj hohaven, se o gad sa ano rat, ama naj sa khatinde pharado. Vov pušla len: So ćerden tumen, so si tumaro plani? Molive Allahe tebareke ve teala, mothon manđe so ćerden e Jusufese. Molima Allahese te čhol manđe kav sabri o baro. Molima tumenđe, mothon so ćerden e Jusufesa. O Jakub sasa but morzome e Jusufese. Vov but rovola lese, ama mučila pe vi te mučol e Allahese anova, thaj te ćerol sabri. O Jusuf korkorica ačhilo ano bunari, utrujal leste e šudre zidore, lese sasa but šel. Ko ni ašundola, ko ni ašundola as kaj phirol gothe. So kujtin tumen, sar osetila pe jekh cikno čhavro ano teri krej korkore. O Jusuf celo vakti sa gothe, andre ano teri, ama ni osetisarda kurdar. Naštila sa as te kujtil pe ki dar. Thaj vi kaj ni dikhla khanika, vi kaj ačhilo ano teri, vi kaj ko ni gothar ni phirda. Vov ni osetisajlo as korkore, as te avol le dar. O Allahi tebareke ve teala sasa celo vakti lesa. E godlese vov ni haćarda kurdar, as ni osetisajlo korkore. Lesko životo sasa škurime akagja te avol. Godlese mukla pe o Jusuf pe gode cikne berš e Allahese aneva. Thaj ćarda nada kaj le o Allahi san te vodil le. A godo vakti so sa vov ano bunari, mothoda lese o Allahi ka avol jekh džive, kaj ka astare će phralenđe jakha akalese so von tuće ćerde. Amo von naj te pindžaren tut. Kola alava avile Jusufese but lačhe, thaj smirosarde le, e godlese sa lesko ilo rahati, thaj ćerda sabri ano bunari. Jekh džive katare dživesa, kaj sa o Jusuf ano bunari, pašile jekh karavana. Disave manuš grastenca rodena paj te pijen. Kana dikhle o bunari, von radisajle but, ama gothe naj sa paj andre. O jekh lendar, kaj mangla te crdol o paj, phenda: O savi bah bari si amen, kate si jekh čhavro. Von ikalde le gothar, thaj čhute le an pe šeja te garaven le, se mangle te bičinen le, se dikhle le kaj sasa jekh cikno terno, thaj but lačho čhavro. Lengo drom sasa ano Egipti te džan. Von čhute le te bičinen le gothe ano pazari. Thaj e Jusufe dikhla le odma jekh manuš, vov sa but poznato manuš, se sa but barvalo. Thaj le najsale čhavre. O Allahi akagja mangla kaj o Jusuf te barol ke barvale manuš ano Egipti. Dur katar po dad, dur katar pi dej, vov živisarda ano baro palast. Kana o manuš e Jusufe angluno drom ke pi romni ano palast indžarda le, phenda laće te araće kal čhavre but laće. Se šaj kala le sar amare čhave te ićara le. Voj barada le but laće, dži thaj ćerdilo jekh terno laćho rom. O Allahi dla le džanglipe thaj baro rahmeti. Ama o sebepo kaj sa o Jusuf gja laćho, mučila pe e manušni kaj barada le te zadil le, voj mučila pe te zazivil le. Ama o Allahi subhanahu ve teala bičhalda e Jusufese snaga, vov vaćarda laće: O Allahi man te pomožil, te avav pravedno, kurni mangav me gospodare te hohavav. Znači, kujtisarda kaj ni mangla laće rome te hohavol, se vov sas amanđe but laćho. I manušni holajli but kana voj lese alava šunda le. So vaćarol vov gja? O Jusuf bešlo pravedno, thaj ni hasarda pi besa prema o Allahi, thaj o manuš kaj bararda le. Voj katar godja holi dželi ke po rom, hem hohada. Phenda lese: O Jusuf mučisajlo te hohavol tut, lako rom ašunda la. Voj phenol lese: Vov mučisajlo te avol tuće pa bes, mučisajlo te zadil ma. Lako rom već ašunol la, ama ni besisarda la, se vov odma haćarda kaj o Jusuf naj rahati, thaj dikhla lesko gad kaj već palal sasa pharado. Kova sasa lese odma jekh dokazi kaj o Jusuf mučisajlo te našol latar, ama voj tu ićaroj le, crdla le katar o gad, hem pharada lesko gad. Ama naj čudno sose voj akagja ćerda. E Jusufe dla le o Allahi akagja baro laćhipe, kaj krejt e romna sviđona le. E Roma sesa but ljubomorno pe leste. Sesa but ljubomorno pe lesko laćhipe, thaj odlučisajle kaj te čhon le ano phanglipe, kaj o hako te aven smireno pe romnenca an pe ćhera. Akagja sasa e Jusufesko drom. Maj anglal katar e ljubomora čhudle le ano bunari, te palem živisarda ano palati, te palem pale katar e ljubomora čhute le ane hapcanava. Ama akalese o Jusuf alejhi selam pale naštisarde kaj te peraven le. Se vov džangla kaj krejt so ćerdol pe lesa e Allahesko plani si. Thaj o Allahi tebareke ve teala le pale san te pštojil le. Godlese vov ćerola sabri, thaj ićarola pi nada po Allahi, thaj lesko ilo sastanlo smireno. Ane hapcanava sesa lesa vi duj aver manuš kaj ićarena len phangle. Thaj tuj ćeren lafi, von mothode lese pe sune. O jekh mothol: Me dikhlem ano suno kaj ćerdem vina, a okova mothol: Me dikhlem ano suno kaj phiradem mangro pe mo šoro. Thaj čirekla kaj fluturina gothar hanasa katar o mangro. Motho amenđe, Jusuf, so značila kava suno. O Jusuf mothol lenđe: O Allahi man sikada ma e sunengo značaj te džanav, se me naj sem sar aver manuš kaj ni besim po Allahi thaj po životo palo meripe. Man si ma e religija isto sar me anglunen, me besiv pe jekh Del, po Allahi tebareke ve teala, kaj vov upral krejt si, thajvov pire rahmetesa i pravedno religija o Islami ćerda. Već e Allahese troma te moli tut, thaj le te blagosti. O tumen kaj sen manca akate phangle, o jekh tumendar ka avol pale robo jeće barvalesko, thaj vov ka čhol lese vina te pijol, a o jekh tumendar ka mudardol, thaj čirikla ka han lesko šoro. Tu kaj ka pštoi tut, moli man tuće, motho će kraljose mandar, sar kaj phenda lenđe o Jusuf alejhi selam, a kagja avilo lengo životo. Jeće mudarde le, a jeće le le thaj ićarde le sar po roktari, kaj te ćerol lenđe hizmeti ke jekh kraljo. O hizmećari kana la pi obaveza ano palast, bristarda Jusufe, thaj godlese ačhilo vov vi disave bešane hapcanava. Jekh džives asavie kraljo kataro Egipti jekh suno. An mo suno dikhlem efta thule grumna. Thaj halile katare efta šuće grumna. Thaj dikhlem efta pherde dživesa bašćave, thaj efta šuće bašćave kaj najsa khanči isi me an lende. Koni andaro Egipti naštisarde te provedin lese so značil lesko suno. Kana avilo o kraljo ano palast thaj mothoda po suno, thaj ašunda vi o hizmećari katar lesko suno, tek athere pelo lese ani gođi o Jusuf. Thaj dželo leste ane hapcanava te mothol lese kov suno e kraljosko. O Jusuf mothol lenđe: Tumen ka aven tumen efta beš pherde bašćave. Tumen moram gothar kaj te han, a vi te garaven. Se pala kola but lačhe beš, san te aven tumen efta beš kaj khanči naj te barol an tumare bašćave. Thaj kret kova so garaden an godo vakti te han. Pala kova ka avol palem jekh beš pherdo berećeto. Kana šunda o kraljo e Jusufesko odgovor, mangla odma te dičhol le, thaj odma te ikaljol le andaro hapci. Ama o Jusuf alejhi selam sa gođaver thaj phenda: Pajni mukav me e hapcanava, mangav kaj o kraljo te pokažil mi pravdina, kaj bešlem bidošako ano hapci. Thaj akagja avilo kaj kislo o kraljo angla kret po foro, thaj mothoda kaj o Jusuf bidošako ane hapcanava bešlo. O Jusuf alejhi selam, lese sasa but važno kaj ta na kujtin les tare manuš džungale, kaj te džanen vov si pravedno manuš. E kana vov sigurisajlo anglal e manuš, athere ikislo andaro hapci, thaj dželo direktno ko kraljo. Kana reslo leste, phenda lese o kraljo: Adživesatar san tu gova kaj stanlo paša mande te beše, thaj man te pomoži. Ama o Jusuf džangla kaj but phare berš ka aven, thaj vov džangla sar o dživ, thaj o hape te aračhol but lačhe, thaj te uladon pe kaj te uladon akagja kaj sar save manuše gothar dosta te avoj le, thaj plus te garaven. E godlese phenda lese o Jusuf alejhi selam: Čhuma man gothe kaj te ulavav o hape, se me ka dikhav kaj sar savo te avoj le dosta, kaj načhen kola, thaj kan ka načhen kola efta berš so pritin amen, kaj te garavav vi okova hape, kaj te aven amen, kan ka naj amen so te ha. Thaj akagja avilo kaj o Jusuf alejhi selam te avol o šefi po hape. Kana avilo o vakti kaj e efta e berećetose berš nakhle, ačhile okola forore thaj thana bokhale, se von i džangle katar kava kaj efta berš san te aven len šuće bašćave, thaj von ni garade so o Allahi lenđe bičhalda sakov baro berećeto, thaj godlese ačhile bokhale, thaj najsa len khanči so te han. A vi e Jusufesko dad, thaj vi lese phral, najsa len maj khanči so te han. Thaj akagja ašunda o Jakub kaj si jekh than ano Egipti, kaj gothe si jekh pravedno manuš, kaj ulavol o hape thaj bičinol len lenđe. Thaj akagja bičhalda vov pe čhavren, te džan pe godo than, thaj kaj te činen hape ke godo manuš. Već o Benjamin ačhilo sa lesa čhere. O Jakub darala but e Benjaminese, kaj ta na hasavel vi vov lestar sar o Jusuf alejhi selam, se von len e dujen but kamola len, thaj posebno kamola len, se o Jusuf thaj o Benjamin sesa katar jekh aver romni, se okola phral kaj sasa. O Jusuf thaj o Benjamin, lenđi dej, sasa e Jakubese dička ekstra, vov la katar krejt pe romna kamola la posebno but, thaj godlese ačhilo sa lese godo kamlipe lako, thaj kamola sa kale duje čhavren but. Se voj kana ćerda e Benjamine, atherendroj sarda voj jeta. Thaj akagja ačhilo lese godo kamlipe prema late, thaj kamola sa posebno akale duje čhaven. E o jekh hasarda, thaj već o Benjamin ačhilo sa lesa. E phral nisisajle po drom ano Egipti, te džan te činen dživ thaj hape katar kov manuš kaj krejt lestar vaćarena kaj si but pravedno thaj godžaver. A von ni džanena kaj kova lengo phral o Jusuf sasa. Von as lenđi godžin ma maj ni džala sa ko Jusuf, se von but berš ni dikhle sa le thaj as ni ašunde lestar maj khanči. Kana resle von pe godo than, dikhla len o Jusuf thaj pindžarda len odma. Lese phralle ama ni pindžarde le. O Jusuf pherda lenđe lenđe vreće, pherda lenđe dživ, thaj pušla len: A naj tumen vi jekh phral? Va, phende von, si amen vi jekh phral, ama le muklam le amare dadesa čhere. Kan ka aven aver drom, anen tumare phrale tumenca baška, se naj te troman khanči te činen maj katar kava dživ. Thaj ni mangav te dikhav tumen maj kate, ako aven bi lesko. Te palem irisajlo o Jusuf ke pe pomoćnikora kaj pomožina le, thaj phenda lenđe te čhon lenđe lenđe love, an lenđe vreće maškaro dživ, kaj te na dičhen von e love, kan ka džan taro ama čhere kaj te aračhen len. Kana irisajle e phral ke po dad čhere, mothon pe dadese katar kov manuš kaj dla len sakov dživ. Thaj phende lese: O mo dad, okova drom kan ka dža te la dživ, moram te mučej e Benjamine te la le amenca, se o Gospodari gothe phenda amenđe kaj krejt e phral baška moram te džan, se pendriše naj te dol amen hape maj khanči. Lengo dad phenda lenđe: Sar te bičhalav me tumenca e Benjamine, pala gova so ćerden tumen e Jusufese, o Allahi tebareke ve teala si gova kaj ka aračhoj le. Tu ikalen o dživ andar e vreće avral, arakhle e phrale love, thaj phenen pe dadese: Dikh mo dad, kov manuš čak amare love irisarda len pale, muk odma e Benjamine amenca, thaj ka dža te čina palem hala dživ te ačhol amen. Athere moram te ha, phenda lenđe te palem lengo dad: A okej, ka mukav le me tumenca, aba han sovli kaj ka irin manđe pale Benjamine čhere. Ako ni ćerdol pe tumenđe khanči, kaj džungalipe po drom, irin manđe me Benjamine, irin le, thaj te aven tar vi tumen krejt rahati. E phral dle le e besa, dle le e besa kaj ka irin pe e Benjaminesa baš ka ćhere. O Jakub ačhilo korkore ćhere, thaj ćarda e besa ko Allahi tebareke ve teala kaj ka irin pe krejt lese čhave rahati ćhere. Kana resle e phral ko Jusuf, krejt baška, pašilo ov e Benjaminese odma. Te phenda lese po cara ta na šunen okola: Benjamin, me sem ćo phral o Jusuf. O Jusuf alejhi selam pherda pale e vreće dživesa, thaj angodi vreća kaj sa ko Benjamin, čhuta o Jusuf čoral lendar jekh bardako, kaj sasa ko de bardako baro vrednost sar te avol zlato. E Jusufesko plani sasa kaj te mučol e Benjamine pesa, gothe pe godo than, kaj ta na iril pe vov lenca. Thaj godlese vov garada o bardako baš an lesi vreća. Von dle murti pe vreće, thaj mangle te džan tar pale ke po ćher. Von tu irin pe, ačhada len o jekh kaj aračhola sa gothe o than sar jekh milici. Thaj phenol lenđe: Tumen ni troman te džan tar, pa i ni kontroli tumare vreće, tumen sen čor. E phral han sovli kaj khanči ni le, krejt počinde, von čak phende: Ako jekh amendar čorda, ka muka le kate te avol tumaro roktari. Krejt andar lenđe vreće rodle, dži thaj arakhle o bardako ane Benjaminesi vreća. Krejt akava katar o Allahi avilo, već te avol o Benjamin e Jusufesa baška. E phral dilajle angov momenti, kana von arakhle ane Benjaminesi vreća godo bardako, se von dle pe godži kaj dle besa pe dade kaj te irin lese Benjamine pale rahati ćhere. Sar ka irin pe von angla po dad pale. Von molisarde Jusufe te mučol e Benjamine lenca te iril pe, o Jusuf bešlo pe po plani. Thaj ni mukla lenđe Benjamine. Von moram sa te irin pe ćhere bi lesko, thaj te mothon pe dadese akava but žalosno vesti. Kana o Jakub ašunda kaj vi e Benjamine hasarda, phenda: O sa o baro sabri moram te ćerav akana, savi bari dukh, sar te živiv me kal dukhasa kaj gja bari. Thaj ni ačhadilo tu rovol. But, but, but ruja o Jakub. Li dujenđe akana, na već e Jusufese, po vi e Benjaminese. Akagja but ruja, akagja but ruja, kaj čak korajlo kataro rojpe. Jekh džive phenda pe čhavenđe, kana uštilo, špej te džan ano Egipti. Thaj roden vi e Jusufe, vi e Benjamine. Se me džanav buča e Allahese kaj tumen ni džanen. Akagja avilo kaj džele e phral o trito drom pale ko Jusuf. Thaj molisajle lese te pomožil len, mothode lese katar po dad, kaj te pomožil len, kaj te aračhol lenđe okov manuš, e Jusufe, thaj plus vi e Benjamine. O Jusuf phenol: A džanen tumen so ćerden e Jusufese athere? A džanen tumen so ćerdena sa e Jusufese athere? Von akana ačhile, thaj dičhen le, dičhen le lačhe, thaj pušen: A san tu Jusuf? Vov odgovoril lenđe: Va, me sem o Jusuf. Tumen manglen manđe o džungalipe, po Allahi tebareke ve teala, pire rahmetesa, irisarda manđe krejt po lačhipe. Irin tumen akana špejt ke amaro dad, thaj čhon mo gad pe lese jakha, kaj te dičhol palem. thaj len krejt tumare familijen tumenca, thaj hajden ano Egipti, thaj ka živi krejt baška ano palast. Kana irisajle e phral pale ke po dad o Jakub čhere, phenda lenđe o Jakub: Kana haćarda len tuje aven, haćarave Jusufesi sung. Thaj akagja sasa. Von le lesko gad, thaj čhute lese pe jakha, čhute lese pi ftyra lesko gad, thaj vov šajsarda palem te dičhol. Allahu ekber, kava si već katar o Allahi tebarek ve teala. Phenoj lenđe: Me phendem tumenđe, kaj me katare Allahesi snaga maj but džanav se tumen. Me džanglem so ka ovol. Von pele pe ko čaka pe dadese, thaj phenen lese: O mo dad, moli tut e Allahese tebarek ve teala te oprostil amenđe amare džunahora, se amen ćerdam bare džunahora. Va, phenda lenđe o Jakub, san te moliv e Allahe te oprostil tumenđe, se Allahesko rahmeti si baro but. Akagja avilo kaj o Jakub pe romnasa, thaj e phral pire romnenca, thaj pire čhavrenca, krejt ano Egipti đele ko Jusuf. But sasa o Jusuf radosno, palem krejt pe familijasa baška te živil. Vov phenda lenđe: Živin sigurno, thaj radosno e Allahese rahmetesa ano Egipti. A there phenda o Jusuf pe dadese: O mo dad, akana ispunisajlo mo suno, kaj sasa man sar čhavro, o kham thaj e hona sesa an mo suno, tu thaj mi dej, a e 11 zvezda sesa me phral. Katare Allahesko rahmeti sam akana krejt baška pe jekh than, kaj mukla o Allahi baro berećeto. E Jusufesi dua sa: O Allah, tu dlan man bari pozicija ke manuš, thaj sikadan man sar te razumiv o značaj e sunengo. O tu kaj ćerdan e havaja thaj e phuv, tu san kova kaj man araće, ane dunjaja thaj ano ahreti. Omogući manđe te merav sar pravedno muslimano, thaj baški man e dženetlijanca baška. Barakallahu fikum, phejalen tumenđe tumare sabrese, kaj ašunden akaja historija e Jusufesi alejhi selam, thaj molima e Allahese tebareke ve teala, kaj len tumenđe jekh sar msimi katar kava dersi, katar kaja historija e Jusufesi alejhi selam, kaj te ćeren sabri, kaj te ćeren sabri, thaj palem te ćeren sabri, se amen ćera planora so de amen manga, ama e Allahe tebareke ve teala si le stalno o majlačho plani, e godlese kan ka mučil tumen khanči ano dunjaja, ćeren sabri thaj ćeren nada po Allahi, se le si le e majlačhe planora. O Allahi te avol radime amenca, ja Rabbil alemin, thaj te mučol amenđe baro rahmeti, thaj te baškil amen baška e dženetlijanca ano dženet Firdaus. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.